Pernahkah kamu mendengar tentang daun sendok? Tanaman hijau kecil sering tumbuh liar di pekarangan, kebun, atau bahkan di pinggir jalan. Bentuk daunnya bulat menyerupai sendok, itulah mengapa masyarakat menyebutnya daun sendok. Walaupun sederhana dan sering dianggap rumput liar, ternyata daun sendok punya manfaat besar untuk kesehatan. Sejak dulu tanaman ini digunakan dalam pengobatan tradisional di Asia termasuk di Indonesia. Daun sendok mengandung berbagai zat aktif seperti flavonoid, vitamin C, vitamin A, kalium, dan serat alami. Nah, kombinasi inilah yang membuat daun sendok memiliki manfaat anti-inflamasi, antibakteri, anti jamur, dan kaya antioksidan. Manfaatnya banyak sekali. Daun sendok dikenal dapat membantu meredakan batuk dan meredakan radang tenggorokan. Cukup direbus dan airnya diminum bisa menjadi obat alami yang menenangkan saluran pernapasan. Selain itu, daun sendok juga bermanfaat untuk melancarkan saluran kemih, menjaga kesehatan ginjal. Kandungan diuretik alaminya membantu mengurangi endapan yang bisa memicu batu ginjal. Nah, teman-teman, tidak hanya itu, daun sendok juga bisa membantu meredakan luka luar atau bisul. Caranya mudah. Daun segar ditumbuk halus lalu ditempelkan pada bagian yang sakit. Efek antimikroba dan penyembuhannya bisa mempercepat pemulihan kulit yang bermasalah. Untuk pencernaan, daun sendok pun tidak kalah bermanfaat. Kandungan seratnya membantu menjaga kesehatan usus, mengurangi diare ringan, serta menenangkan perut yang kembung. Dengan segala manfaatnya, daun sendok bisa dibilang sebagai apotik hidup mini. Tanaman liar yang sering terabaikan ternyata menyimpan khasiat luar biasa bagi tubuh kita. Jadi, lain kali jika kalian melihat tanaman hijau kecil berbentuk sendok tumbuh di halaman rumah, ingatlah bahwa alam selalu menyediakan obat terbaiknya. Salah satunya adalah daun sendok, si kecil dengan sejuta manfaat. Nah, teman-teman, itu tadi informasi tentang daun sendok. Semoga apa yang saya sampaikan bisa bermanfaat untuk kita semua dan salam sehat dari saya. Sampai jumpa.